Artinya, anakku hamil. Kau harus bertanggung jawab. Hamil? Aku harus bertanggung jawab. Mana bisa? Aku tak pernah menyentuh anakmu. Habis manis sempat dibuang. Tidak bisa. Semua penduduk sudah tahu bahwa kaulah yang memperkosa. Tanyakan kembali pada anakmu. Siapa yang menghamili? Hah? Bang Kinil. Apa? Bang Kiwir. Bang Kiwir. Bang Kiwir, Pak. B. Bang Kiwir. Okay guys, Wahid is 9 Salis Arba'a 4 3 2 1. Back on my channel, Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Bang Kiwir, lanjutkan. Jangan lupa ya guys, subscribe-nya ditunggu sebanyak-banyaknya, oke? Oke, Kiwir, mantap. Iya, kencingnya babe ma babampo abang semuanya. Ya, bagaimana sehat? Mudah-mudahan sehat ya, berkah. Amin ya robbal alamin. Kali ini Bang Kiwir nonton lagi, nibla lagi, bay. Alhamdulillah berkat doa semuanya. Kali ini Bang Kiwir mau ngomongin soal layar tancap ya. Khususnya di era 80 ame 90-an. Ada yang masih punya kenangan kagak? Itu dulu seru bener kalau nonton layar tancap, kita mererot kayak berot duyun-duyun, sampai ada yang bawa tikar, kalau perlu bantal lemari semua dibawa. Malahan sampai ada yang ketiduran, tidurnya mana di kebon, bangun-bangun tau-tau layar tancapnya udah kelar. Malah bukan layar tancapnya aja yang kelar, yang hajatannya juga udah kelar. Plampang atau tendanya udah dibongkar. Nggak taunya dia tidur udah 3 hari di kebon. Nah, kalau ada layar tancap di tempat orang hajatan, kalau dulu juga biasanya ada tukang-tukang dagang yang udah khas banget. Yang pertama ada tukang lepet. Nah, tukang lepetnya biasa temennya onde, ada ondenya, jadi diganti pasangan. Itu biasanya abang-abangnya aki-aki itu yang jualan lagi numplok di pinggiran. Nah, ada juga tukang loret judi jadul. Nah, ini biasanya abang-abang babe-babe yang pada demen beginian suka pada ngerubut nih, diputer. Kalinya yang untung bisa dapet, kalinya yang kagak mah amsyong pulang. Bisa-bisa nggadein baju. Entah kanu ya, ada lagi biasanya di orang hajatan yang ada tancapnya tukang tahu siksa. Kalau di sini biasa orang Depok nyebutnya tahu seksa. Nah, ini kesian banget, tahu udah kayak anak kualon diseksa. Digoreng minyaknya dikit bener. Nah, kalau yang ini tebak siapa dah? Biasa nonton juga di layar tancap. Iya, penikmat channelnya Bang Kiwir, kagak pakai basa-basi lagi, langsung aja. Siapa aja artis atau seleb kita yang suka nongol alias populer di masyarakat di zaman-zamannya layar tancap, utamanya di era 80 ame 90-an. Ini dia. Apa urusannya aku melindungi bajingan-bajingan itu? Kau keliru, Arab Petak. Aku cuma kebetulan lewat. Ternyata, mengampuni kesalahan orang itu suatu pekerjaan yang maha berat. Kau selalu ikut campur urusanku. Kutunggu kau besok di Bukit Tengkorak. Jadi rupanya kau... Ya. Sayalah pencurinya. Ini tas Anda. Maafkan saya. Semua ini terpaksa saya lakukan. Kawan saya sakit. Parah sekali. Dia harus menjalani operasi. Saya sudah berusaha untuk mencari sejumlah uang. Tapi bagi orang seperti saya, uang 150.000 mustahil bisa dicapai dalam waktu singkat. Sejumlah uang itulah yang saya curi dari tas Anda. Sisa uang dan beberapa surat penting masih utuh di dalamnya. Yang penting, siapa di antara kalian yang telah membuntingi Halimah? Hah? Nah lu, dia bunting. Masya Allah. Waduh, siapa nih yang bongkar gudang? Lah, si Meteng. Hebat kali kau Halimah. Bagus gua belum apa-apain. Kalau kagak kan gua ketempuan. Ayo mengaku sebagai pemuda yang bertanggung jawab. Loh, saya tidak, Tante. Saya orang baru, mana berani. Barangkali si Sarwani, Tante, sing orang lama. Hah? Bangsat lo, Bemo. Nyangkain orang sembarangan. Gua tonjok bemper lu berantakan lo. Hah, mau enaknya aja. Kagak mau tanggung jawab. Huh. Tante, saya ada usul. Usul apa? Coba bilang. Bagaimana kalau langsung ditanyakan kepada Halimah, siapa yang membongkar gudangnya? Halimah, coba tunjuk hidungnya. Siapa di antara mereka yang telah menodaimu? Maafkan saya, Nyonya. Kejadiannya tidak disangka. Kamu tidak usah takut. Tunjukkan siapa orangnya. Baiklah. Saya akan tunjukkan siapa orangnya. Kejadian terkutuk itu dimulai ketika saya sedang mengepel. Ayo. Jangan, Tuan. Saya takut sama Nyonya. Ini manggil saya Susana. Tolong anterin saya pulang ke kampung sebelah dong. Oh, boleh. Saya ini sebenarnya masih bujangan. Sebelum kita pulang, kita duduk-duduk dulu di situ. Kita pacaran. Kalau begini kan asoy, ya. Semua orang di dunia sudah pada tidur. Dorman, sebagai petugas negara jangan kurang ajar. Udah 7 kali balik, muter-muter di sini. Mana setan bolongnya? Masa iya saya ngebohong, Pak? Biar disambar geledek saya pernah melihat dia. Barangkali dia takut lantaran saya bawa backing. Pasti, Man. Itu tuh. Apa? Pak. Itu apa, Pak? Mana? Itu tuh. Apa? Ini dia sundel bolongnya. Hah? Habis baunya lain sih. Bau kan? Iya. Bau jengkol. Jengkol. Ya ilaha illallah. Kok nyak? Buta. Gue kan habis beol, lu tahu? Pantas bau jengkol doang. Palinglah enak ya nona si mangga udang. Pohonnya tinggi buahnya jarang. Paling enak si orang bujang. Jang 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 bujang jang. Kagak enak. Hah? Enak nggak enak mulut gue? Usil aja bacot lu. Gak boleh orang senang. Enak sih enak kayak kambing kentut. Tapi boleh juga sih bakal ngamen. Haha. Jangan menghina lu ya. Siapa menghina? Gua kan ngomong sebetulnya. Tukang ngamen juga seniman. Seniman? Kepala ya? Kalau gua mau, ada urusan apa? Lu nantang gua, ha? Kurang ajar. Lu kira gua takut? Ayo, maju. Mari, ayo. Ayo. Ayo, kamu betul lagi maju. Apa? Boleh. Lu bener-bener berani sama gue? Coba pukul gue. Aduh, kurang ajar lu. Aduh, jangan main sudut lu ya. Hei, aduh, lepas. Aduh, kurang ajar. Hei, aduh, hei. Lepasin. Lu berani lu berkelahi biasa lu. Aduh. Ada apa lagi sih? Kayak kucing lihat tikus. Ayo, aduh. Hangus tangan gue. Aduh, lepasin. Ayo, lepasin. Gak bisa. Lepasin. Ya, begitu bedah yang bisa Bang Kiwir tontotin. Ada yang terkenang-kenang romannya. Ya ini Bang Kiwir sampai lelenggutan guys. Nonton layar tancep begadang-begadang. Ya udah begitu bae ya, semuanya biar sehat berkah, Bang Kiwir bisa nibla lagi baik. Amin ya robbal alamin. Jumpa lagi ya Bang Kiwir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.